بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Хьузайфат ибн аль-Яманас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «تكون دعاة على أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها». Жоьжахатин неӀаршка кхайкхам беш берш хир бу, цхьа нах хир бу, жоьжахатин неӀаршка кхиболу нах кхойкхуш. Царна жоп делларг цара оцу жоьжахати чу кхуссур ву аьлла. ТӀаккха Хьузайфас хаьттина-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу риваятангахь иза ма-дарра, Бухарис дийцина долу хьадисангахь: «يا رسول الله، صفهم لنا», аьлла. «ХӀай Делан Элча, бийцахьа тхуна уьш. Церан куц дийцахьа тхуна, уьш хӀун нах бу дийцахьа», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هم قوم من جلدتنا يتكلمون بألسنتنا». Вай санна дилха долуш нах хир бу уьш, вай маттахь къамел деш хир бу уьш аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀокху хьадисан шарх дечу хенахь боху, хӀокху хьадисо гойту и нах вайна юкъара хир болуш хилар, бусулбачу нахана юкъахь хир болуш хилар уьш. Иштта вай маттахь уьш бистхуьлуш хир бу бохург, иза хӀун ду хьуна аьлча, тахана Ӏеламнаха, бусулба Ӏеламнаха даӀват дечу хенахь, хьехам бечу хенахь, Къуръан чуьра аяташ дала ма-дарра, хьадисаш дала ма-дарра, хӀорш хир бу, иштта аяташ далош хир бу хӀорш, хьадисаш далош хир бу, делахь а харц маьӀнаш дохуша, нийса доцуш долу маьӀнаш дохуша, нах тилар чу буьгуш, нах оцу жоьжахатин цӀере буьгуш. Тахана вай махкахь чӀогӀа совбаьлла и нах. ЧӀогӀа дукха совбаьлла бу уьш, къаьсттина тахана тӀехӀоьттина долу хьолаца царна оцу Украинина, Россина юкъахь баьлла болу тӀам тӀехула. ТӀаккха цигахь гӀазкхашна тӀе а хӀоьттина, украинчун дуьхьал тӀом бар, оцу тӀаме вахар, иза гӀазот ду бохуш, цигахь дерг джихӀад ду, цигахь велларг шахӀид хир ву бохуша. Вай махкара и кегийрхой хӀаллакьхиларе кхуьуш бу цара. Цхьаберш Ӏехийна тилина буьгуш бу, цхьаберш ахча делла буьгуш бу, цхьаберш тӀаккха нуьцкъаша кхерамца буьгуш берш бу. ВаллахӀи, оцунах жоьпе ма бу уьш. АллахӀана хьалха, уггар хьалха АллахӀана хьалха бу уьш жоьпе, АллахӀ цаьргара иза хоттур долуш ду, цара юьйцург оцу харцонах. Иштта цигахь байина болуш болу кегийрхой шен цӀахь болчарна хьалха бу уьш жоьпе. Церан цӀахь берш хьакъ долуш ма бу цаьргара жоп деха. ТӀаккха цигахь дерг гӀазот дуй, цигахь дерг хьо хьайн мохк ларбеш ву бохуш хӀуманаш дуьйцуш. ВаллахӀи, бац-кх, аша цигахь цаьрга ларбойтуш берг керста нехан мохк бу-кх, Россия ю-кх аша цигахь ларйойтуш ерг, аша цигахь цаьрга ларйойтуш ерг оцу керста нехан законаш ду, оцу керста нехан конституци ю. И боьха, и керста нах бу-кх аша цаьрга ларбойтуш. Бусулба нехан цӀий Ӏанадар шуна хӀумма доцу хӀума хеташ ду-кх уже. АллахӀ субхьанаху ва таӀала оццул чӀогӀа лардина долу бусулба стеган цӀий аша мах боцуш дӀадаьккхина иза. Тахана и керста нах ларбинчхьаьнна, церан цӀий ца Ӏанада, о дуьнен тӀера ша мел волу бусулба стаг дуьйхьна, цӀий Ӏанадар еза ду-кх шу. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьа а шеко йоцу шуна бекхам бийр бу оцу хӀуманах. Тахана цигахь болуш болу тӀом ма, иза и вай, и бусулба нехан цхьа а бала болуш хӀума дац иза. Къаьсттина вай махкахь болу нохчашна дуьйхьна бала болуш хӀума дац иза. Керста нах, шиъ керста ву цигахь вовшах леташ верг. Амма бусулба нахана цхьа а башло яц. Бусулба нахана цхьа а башло яц, хуьлийла иза гӀазкхи, хуьлийла иза украинец, хуьлийла иза американец я западехь верг. Ша мел болу керста нах бусулба нахана гергахь цхьаъ бу. Уьш ша мел берш АллахӀан мостагӀий бу уьш, АллахӀан динан мостагӀий бу уьш. Амма аша оцу шайн харц къамелаца, оцу харц фатвашца вай махкара кегийрхой хӀаллакьхиларе кхуьуш бу аша. Вай буьйцурш бац кхузахь, шаьш дуьйхьна оцу керста нахана бохка а белла, шайн лаамца цига дӀабоьдуш берш. Делахь а, вай буьйцурш аша Ӏеха а бина, буьгуш берш бу цига. Иштта аша нуьцкъаша, тӀаккха кхерамца буьгуш берш бу. Тахана, субхьаналлахӀ, вай махкара бераш ца бигча, оцу Россияхь кӀеззиг нах бу цига тӀам тӀе бига. Тахана Россияхь мел кӀеззигара 140 миллион население ю, вай махкахь цхьаъ ах шиъ миллион балахь, мел дукха кхин цхьа, кхин дукха нах бац. Вайн, субхьаналлахӀ, царна юкъахь и тӀом баьлла хилча, цаьрга шайга байтайша и тӀом. Оцу 140 миллион юкъара цара 1 миллион шайн юкъара араваьккхича, царна цунах цхьа а хила бохам бац. ХӀара вай оццул жима долу къам а, хӀара вай оццул жима болу мохк а хӀаллакбан гӀерташ ду-кх шу шайна ма-хуьллу. И кегийрхой хӀаллакбан гӀерташ ду-кх шу. ТӀаккха и керста нах, и Россия, и вай мохк бац иза дуьйна. Иза муха хуьлу вай мохк а, билггала АллахӀан динан мостагӀий болуш болу. Керста наха цкъа а дуьйна бусулба нахана я накъостий хир бац, керста наха цкъа а бусулба нахана тӀаккха гӀоьнчий хир бац. Тахана вай мохк а, нохчийн мохк а, церан кара бахана хиларх, и вай мохк бу бохург дац, я хила йиш яц иза. Дала Къуръан чохь дуккха а аяташкахь билгал ма дина, керста нах вайн цкъа а накъостий хир болуш ца хилар. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала я цхьаберш а цаьргара цхьа шайн сийлалла езаш берш хуьлу. Иза АллахӀа билгал дина. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا». Керста наха шайн накъостий бина бусулба нахана гергахь, кхин шайн керста нах шайн накъостий лаьцна болуш берш, уьш хӀун лаьаш бу боху Дала? Уьш хӀун, цаьргара сийлалла езаш бу уьш боху? Баккъалла сийлалла, ша йолу сийлалла АллахӀигахь бен ма яц боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха и сийлалла, уьш цаьргара сийлалла езаш бу бохуш дерг, цаьргахула толам баккха лаьаш бу уьш, я цаьргахула шайга ницкъ хилийта лаьаш бу уьш, тӀаккха боху. АллахӀигахь ма бу ша болу толам, АллахӀигахь ма бу ша болу ницкъ а. ТӀаккха Ӏеламнаха цу аятан тафсир дечу хенахь боху, и нах а, бусулба бу бохуш болу нах а, оцу керста нахигара шайн накъостий цара луьйчу хенахь, уьш хӀун лаьаш бу? Вер бу, церах шайн накъостий беш бу цара, церах шайн гӀоьнчий беш бу цара. ТӀаккха иза Ӏеламнаха билгал дина, иштта кхечу аяташкахь АллахӀа билгал до иза керстал хилар гойтуш. Керста нахигара гӀо дацар. Ткъа кхечу аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء». ХӀай ийман диллина берш, аша и жуьгтий, и жӀаран Ӏибадат деш берш шайн накъостий ма лийсалаш. «بعضهم أولياء بعض». Вовшах накъостий бу уьш, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Бусулба нахана церах цкъа а накъостий хир бац. «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Церах шайн накъостий луьйчу берш, уьш церах бу шуна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Уьш санна керста бу шуна уьш, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. «إن الله لا يهدي القوم الظالمين». АллахӀа зуламхой нийсонан тӀе нисбеш вац ша, боху. И зуламхой Дала ша нийсонан тӀе нис ца бо уьш, боху. И зулам хӀун ду цара деш дерг? И керста наха шайн накъостий лийцар, церан куьйга кӀел боьдуш, тӀаккха царна муьтӀахь хилар царна. Иштта дуккха а ду и аяташ, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна билгал деш, и керста нах вайн цкъа а накъостий хир ца хилар. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», ма боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. И жуьгтий, и жӀаран Ӏибадат деш берш, и христианаш, хьуна цкъа а реза хир бац хьуна уьш, хьо церан дине верзалц, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха тахана уьш муха хир бу бусулба нахана реза, уьш муха хир бу бусулба нахана накъостий? Нагахь санна уьш шуна реза бу аша бахахь, уьш шайн накъостий бу бахахь, шу церан динан реза хила хир ду-кх тӀаккха, валлаху аӀлам. Иштта и аяташ мел дукха ду Къуръан чохь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна иза билгал деш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь мел дукха деана иза. Абу Муса ал-АшӀарис шайна таханлера маттаца аьлча, бухгалтер цхьа христианин лаьцнера аьлла, Ӏумарна хиъначул тӀаьхьа, цунна тоха а тоьхна, иза човха вина-кх цо, цунна дов дина-кх цо. И важа аят хьадалийна, керста нахигара накъост лоцу хьо аьлла. Ткъа иштта кхин цхьаъ ву, оцу жоьжахатин цӀере нах, оцу жоьжахатин цӀере, оцу жоьжахатин неӀаршка нах кхойкхуш волу доктор, усул фикъхьангахь доктор ву бохуш, цхьаъ ву вайн махкахь. Керста нах, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамис до Индехь керста нахана юкъахь тӀом болчу хенахь, цигахь бусулба нах бахана тӀом бан мегар ду аьлла бохуш, Ибн Хьаджарс аьлла долу оцу къамелана дуьхьал хӀума ала цхьа а вац хьо умматехь бохуш. СубхьаналлахӀ, оцу Ӏамийна долу и динна цо яьккхина хилла докторский хӀун хилла техьа? И шайн гай юзъяр дуьхьа докторский яьккхина хиллачунах тера ду цо, валлаху аӀлам. Тахана цхьа жимма динах кхеташ волу стагана хаа ма хаьа, муьлхха и вопрос, къаьстина и вопрос хьаэцча, керст нахана гӀо дан мегар-м дуьйцур дац вай. Керст нахигара шен мохк болуша бусулба нах, масалан, шен мохк болуш бусулба нах бу-кх, шайн байракх йолуш, шайн дӀахӀоттийна шариӀат долуш. Цара кхечу керст нахана, цхьана керст нахана дуьхьал тӀом бечу хенахь, кхечу керст нахигара гӀо лаца мегий аьлча, иза а ма ца магийна Ӏеламчу наха. Иза а ма ца магийна, масалан, мазхӀабашкахь, къаьстина имам Ахьмади мазхӀабахь, имам Малики мазхӀабахь. Магийначара а цигахь жёсткий условиш ма хӀоттийна. Масалан, имам ШафиӀи мазхӀабахь, Абу Хьанифа мазхӀабахь, цара мегар ду аьлла, цхьана керст нахана дуьхьал тӀом бечу нах, кхечу керст нахигара гӀо лаца, нагахь санна и цхьа условиш кхочуш хилахь. Церах цхьаерш хӀун ю хьуна аьлча, дуьххьарлерига, бусулбанийн хьукман кӀелахь уьш хила безаш хилар. Хьалха даьлларг бусулба нах ислам динан хьукма, ислам динан хьукма, тӀаккха хьалайина хила дезаш ду. Исламан хьукма толамехь хила дезаш ду керст нах хиллачул а. ТӀаккха и керст наха бусулба нехан хьукман кӀелахь хила безаш бу аьлла. Иштта и керст нах шайн отдельно байракх йолуш хила йиш йолуш бац уьш, бусулба нехан байракх юкъахь хила безаш бу уьш аьлла цара. ТӀаккха и керст наха бусулба нехал а кӀеззиг хила безаш бу аьлла, хӀунда аьлча кхана цара ямартло еш гӀортахь, бусулба наха царна дуьхьал болу ницкъ кхачийтархьама. Иштта масанех ду уьш, мел дукха ду и тайпа, цара хӀоттийна, пхиъ-ялх услови хӀоттийна цара, тахана уьш цкъа а дуьхьал кхочуш хир йолуш йоцуш. Цара и условиш хӀоттийнехь, цара далийна долу далилашна, кхиболу Ӏеламчу наха иза нийса ца хилар, цаьргара цхьанний агӀора гӀо лаца мегаш ца хилар, хьадалийна далилаш ду, иза нийса ца хилар гойтуш. Делахь а мегаш ду аьлла, аьллачарна тӀетевжичи, цара дӀахӀиттина условиш ма ю, и оцу условиш кӀел бохуш тахана муххале а керст нах хир бац шийгара гӀо лаца мегар долуш. Вай ца дуьйцу керст нахана, керст нахигара гӀо лоцуш бусулба нахана дуьхьал тӀом бар. Иза ма дин чуьра аравоккхуш хӀума иза дуьйцуш дац. Амма цхьана керст стагана дуьхьал тӀом беш, кхечу керст стагигара гӀо лаца мега аьлча, иза а ца магийна-кх Ӏеламчу наха. ТӀаккха керст нахана гӀо дар, царна ахь айхьа ваха а вахана, хьайн цӀий Ӏанош, АллахӀа оццул даздина долу бусулба нехан цӀий Ӏанош, царна гӀо дан муха мегар ду цига? ВаллахӀи, мегар дац-кх. ТӀаккха тахана, цига дӀа а бахана, миска дуьхьал, бусулба нах хӀаллакбеш бу аша. ХӀинца дукха хан йоцуш вай махкара цхьаболу кегийрхой, до Шам махка, Шам латтана тӀе гӀазот дан боьду шаьш аьлла дӀаоьхучу хенахь, шу ма дара уггар хьалха кхайкхамаш беш, цара деш дерг цхьа а гӀазот дац, цара шаьш-шаьш хӀаллакбеш бу, шайн куьйга шаьш хӀаллакбеш бу бохуш. Шайн дега, нене хьоьжуш Ӏар, цул доккха гӀазот дац, цул доккха джихӀад дац, шайн доьзале хьоьжуш Ӏар, цул доккха джихӀад дац бохуш, кхайкхамаш беш ма дара шу. Тахана дуьхьал хӀунда ца дойту аша цаьрга и уггар деза долу джихӀад? Битийша и нах шайн цӀахь, шайн доьзале а хьош, шайн дега, ненага а хьош, цаьрга и джихӀад тахана дайтайша цаьрга. Аша хӀинццалц дуьхьал дийцина хилла долу. Тахана и гӀазкхи дуьхьал вахьа таӀо болийначу хенахь, керст нах Россия дуьхьал эшо, керст нах и Россия дуьхьал Украина чу таттаелла, цигахь царна юкъахь тӀом баьллачу хенахь, тахана гӀазот хила иза хилийна, цул а доккха джихӀад дац дуй тахана, хӀинццалц дуьхьал дега, нанга хьажалла, цул доккха джихӀад да дацара, а хӀинца а уггар доккха джихӀад цигахь хилла-кх, ахьа ваха а вахана, гӀазкхи ларбеш, церан закон лардеш, бусулба нехан цӀий Ӏанадар. СубхьаналлахӀ, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала а бекхам бойла шуна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллакдойла шу, оцу кепара шайн дин доьхкина долу. Кхин цхьаъ ву, оцу вай махкахь къади ву бохуша, цигахь и ша дӀаоьхуьйтуш болу и бераш бойуш буй гуш ма дуй, дуккха бойуш хӀаллакьхуьлуш бу уьш. ТӀаккха цигара и оправдаться деша, иза и шайн дагахь, цигахь уьш бойуш хилара, иза цхьа бохам болуш хӀума дац, иза хила дезаш хӀума дара бохуша, Къуръан чуьра аяташ далош нах Ӏехо гӀерташ ву иза. ТӀаккха Ухьуд гӀазотангахьа и цхьаболу мунафикъ наха дина хир долу къамел хьадалоша. ТӀаккха хӀокху цунаха цхьаболчара аьлла хилла-кх, шаьш нагахь санна уьш цига ца баханехьара, оцу мунафикъ наха олуш хилла-кх, уьш метта тхуна юххехь Ӏийнехьара, оцу тӀам тӀе а ца боьдуш, уьш байина хир ма бацара бохуш. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم». Ахьа ала, шу шайн хӀусамаш чохь хиллехь а, шайна валар тӀедеана хилла волу стага ша ара а ваьлла, шен вала метте дӀакхочур ма вара иза, аьлла-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иштта и аят, тӀаккха кхидолу аяташ, хӀара и аяташ дац нийса доьшуш, субхьаналлахӀ, къади ву бохуш волу стаг ву, и аят дац нийса доьшуш, مضاجعهم долчохьа, مزاجعهم бохуш. Мичара даьлла хьуна и, оцу кепара аят, мичара даьлла хьуна? ТӀаккха иштта и хӀуманаш дуьйцу тахана и нах, тахана кегийрхой шаьш хӀаллакбойтуш буй хаьаш. ТӀаккха уьш балар, амма иза уьш цига ца баханехь лийр ма бара бохуша, оправданеш лоьхуш бу хӀорш. ХӀинццалц, кхечахьана цхьана дӀабоьдуш хилла болу кегийрхой, цара шаьш шайн куьйга хӀаллакбеш хуьлуш бара уьш, амма тахана аша бохучунна тӀаьхьа а хӀиттина, я аша Ӏехабина дӀабигаш берш белча, иза ма Дала шайна яздина йолу валаре баханера уьш бохуша, харцо юьйцуш ду шу дуьхьал. Цхьа а шеко яц, валар-м хӀоранна тӀедогӀуш долуш ду иза миччахь валахь, и мичча вахчий, ца вахчий, хӀара долу дуьне дуьхьал даьлчий дуьхьал, АллахӀа цунна валар тӀе яздина дацахь лийр волуш вац цхьа. ТӀаккха, амма аша дуьйцуш долу хӀума шу харцо, шу и мунепакъалла, иза дукха доккха хӀума, субхьаналлахӀ. Иштта кхечу аятангахь хьалха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة». Шу миччахь далахь шуна валар тӀедогӀуш долуш ду шуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Шу гуттар а цхьа чӀагӀйина оцу гӀап чохь шу хилахь, хаза нехан санна чӀагӀйина йолуш оцу крепость чохь шу хилахь, шуна валар тӀедогӀуш долуш ду шуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Оцунна тӀехь вай цхьа а шеко яц. Амма тахана аша дуьйцуш дерг иза мунепакъалла ду, хӀунда аьлча шаьш оцу шайн матташца и харцо юьйцуш, и кегийрхой цига дӀа а оьхуьйтуш, уьш шаьш хӀаллакбеш болу дера, шайна оправдание лоьхуш ду шу, тхан бехк болуш хӀума дац бохург санна, валлахӀи бу иза шу бехк. АллахӀ субхьанаху ва таӀала уггар хьалха шуьга хоттур ма ду иза. ТӀаккха, и дуьйцучу хенахь Ухьуд гӀазотангахь хилла ду бохуша, и Ухьуд гӀазот хьаха а деш, и дийца дуьйцахь. Ухьуд гӀазот долчу хенахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанна дуьхьал тӀом беш вара? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нахана дуьхьал тӀом беш вара? ХӀунда беш вара и тӀом? Дера вара АллахӀ дош хьалаярхьама, АллахӀе дин дӀахӀоттархьама. Амма тахана аша дуьйцуш дерг хӀун ду? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана меттахь, я цуьнан сахьабаш цхьана меттахь, кхиболу керста нахана юххе а хӀоьттина, церан законаш лардеш, церан мохк ларбеш, цо тӀом бина цхьа меттиг гайтайша аша? ВаллахӀи, ца бина. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш шаьш гӀазот дечу хенахь, тӀом бечу хенахь, АллахӀан дош хьалаярхьама, шариӀато латтана тӀехь дӀахӀоттархьама бина цара тӀом. АллахӀан дин дӀахӀоттархьама бина цара и тӀом. Амма аша тахана дуьйцуш дерг, иза и дац, аша тахана дуьйцуш дерг, хьай догӀу керста нах ларбар ду аша дуьйцург. Тахана и керста нехан цӀий шуна дезох ма хета бусулба нехан цӀийла а. Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, жӀаьлий цӀийла а кхин мах болуш бац и керста нах аьлла хилла болу, аша наоборот дина иза, субхьаналлахӀ. И оццул чӀогӀа гӀазот ду аша бохуш хилча, шаьш хьалха а довлий, шаьш хӀунда ца бо аша? Ва шуна ца дийр и шахӀадат? АллахӀан некъа дӀакхалха ца лаьа шуна? Шаьш ара а довлий, шаьш бий и тӀом, и кегий нах цигахь хӀаллакбаре а ца кхуьйсуш. Джихад дац аша дуьйцург. Джихад а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». АллахӀан дош массо а хӀума лакха хилийтархьама, тӀом беш верг иза ву, АллахӀан некъахь, фи сабилиллахӀ, тӀом беш верг аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьамма стаг тӀе а веана, хаьттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, тхох цхьаберш хьан а бохий, бусулба нах бу цигахь буьйцуш берш, керста нахана дуьхьал тӀом бечу хенахь, тхуна юккъера цхьаберш хьан а бохий, ша майра ву алийта тӀом беш верг хуьлу, цхьаверг хьан вогӀий, шайн гергарлонаш бахьана долуш тӀом беш верг хуьлу». ТӀаккха иштта и хьал долуш цхьаверш показухина тӀом беш верг хуьлу, муьлхарг ву церах Делан новкъахь тӀом беш верг аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан дош хьалаярхьама гӀазот деш верг, и ву-кх, Делан новкъахь тӀом беш верг аьлла. Тахана керста нахана юххе а хӀиттина беш ца хуьлу и тӀом, керста нахана гӀо деш, церан законаш лардеш, иштта беш ца хуьлу, иза вац иза АллахӀан некъахь болуш болу тӀом. Амма аша тахана лелориг, иза шу дохкадалар ду иза керста нахана. Тахана бусулбанех цӀий, бусулбанех цӀий Ӏандар шуна хӀумма доцу хӀума хетта. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллаквойла харцо мел юьйцуш верг, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллаквойла и харцо мел лелош верг. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулбанехах къинхетам бойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулба нах шайн дин тӀехь чӀагӀбойла. والحمد لله رب العالمين.